Oui, bonsoir. Oui, des précautions sont prises. Tout d'abord, certaines stations mettent en place des zones de confinement, mais en ce qui concerne la pratique de la montagne et du ski, les stations globalement sont fermées. Pratique des déclenchements d'avalanches par PIDA, mais ont du mal à voir les résultats étant donné l'absence de visibilité due aux chutes de neige. Et concernant la pratique de la montagne, elle est fortement déconseillée pour ne pas dire proscrite. Nous sommes sur des risques d'avalanche forts, voire très forts, et il ne faut pas sortir en montagne actuellement.